Halo guys, kali ini kita akan mengamati burung-burung liar dengan memilih lokasi di Desa Sukamaju, Kecamatan Muara Pawan, Kabupaten Ketapang, Kalbar. Desa ini merupakan salah satu desa yang memiliki hutan di daerah aliran Sungai Sentap yang dulunya merupakan hutan primer. Sekarang sudah berganti dengan perkebunan rakyat dan semak-semak belukar. Eh, kita mulai terlihat ini burung tekukur, sejenis merpati yang populasinya masih cukup besar karena burung tekukur ini makanan masih cukup banyak. Kemudian juga terlihat burung bubut. Ini burung yang dijadikan mitos sehingga warga enggan untuk memburu maupun menangkap, apalagi memelihara burung bubut ini. Sayang kita tidak memiliki kamera khusus untuk merekam maupun memfoto burung ini. Karena itu pergerakan burung ini cukup cepat dan memerlukan kesabaran dan waktu lama untuk mendapatkan gambarnya. Baru saja kita lihat juga burung keluarga perenjak atau di Kalimantan disebut cenceriak. Kemudian juga terlihat ini burung puyuh atau gemak atau burung pekong yang masih cukup besar populasinya. Juga keluarga burung ayam-ayaman, terutama keruak atau kareo, juga populasi ini masih terlihat banyak ini. Juga burung rawa, yaitu burung belibis. Baik belibis besar maupun belibis kecil, populasinya masih besar karena di daerah rawa banyak makanannya berupa ikan maupun biji-bijian. Burung yang masih sering juga terlihat ini adalah burung jenis punai. Punai ini mendiami tumbuh-tumbuhan yang banyak memiliki buah. Selain punai juga ada pergam, walaupun populasinya terlihat masih kecil, tetapi sesekali nampak terbang dengan jumlah yang kecil. Kemudian jalak Kalimantan, nah, ini cukup banyak karena nampak berkawan dengan bunyinya agak riuh. Ini salah satu ciri daripada jalak Kalimantan yang berwarna hitam. Jenis lain yang sering tampak adalah juga jenis bangoan, egreta, namun biasanya muncul pada musim hujan. Demikian juga burung bango besar juga masih nampak terlihat walaupun populasinya semakin kecil. Demikian juga burung cuncung yang juga sering disebut keruak bangkai karena sering makan bangkai. Ini juga masih cukup besar populasinya. Selain itu burung-burung biasa seperti burung pempuruk juga menjadi salah satu tempat habitat bagi hutan semak belukar ini. Keberadaan burung ini memang menjadi salah satu indikator masih berjalannya rantai makanan bagi hutan dan rawa-rawa di sekitarnya. Oleh karena itu memang kewajiban kita untuk melestarikan burung-burung liar ini karena perannya cukup tinggi dalam kehidupan kita.
Kawasan desa Sukamaju ini selain memiliki banyak rawa, sawah, dan juga parit-parit drainase, juga sangat dekat sekali dengan daerah aliran sungai Sentap yang menghubungkan antara Kecamatan Muara Pawan dengan daerah pedalaman. Sungai Sentap ini adalah juga merupakan anak dari Sungai Pawan, sungai terpanjang di Kabupaten Ketapang. Para pemburu burung masih terlihat mondar-mandir di kawasan ini, tetapi umumnya yang dapat tertembak adalah burung jenis rawa seperti koreo, kemudian juga belibis. Karena kalau burung lain agak liar dan berada di atas pohon-pohon yang cukup tinggi, sehingga agak sulit bagi para penembak ini untuk memburu burung-burung liar di daerah ini.